skipti sem að ég kemur náður sem 13 ára sem mótið verið haldið og hérna íslensku liðin hafa náttúrulega já, náð bara nokkuð fínum árangri en hérna breytingi kannski og farið úr því að svíarnir voru svona svolítið ráðandi fyrstu árin en við vorum að stelast þess að taka einn og einn en þetta er svona orðið jafnara í dag finnarnir hafa náttúrulega styrst mikið og hérna Danir sömuleiðis og í báðum kynjum þannig að þetta er orðið miklu opnari og jafnari barátta þannig að hérna og bara sterkt mót og svo hafa eistar bæst við núna á hvað síðustu þremur árum þannig að hérna styrkleikin og breiddin meiri en það sem ég sakna persónulega eru úrslitaleikirnir sem voru háðir á sunnudeginum alltaf hér í den eftir áður en eistar þeir kom inn þannig að það svona eina sem að maður svona myndi vilja fá tilbaka. Já, íþróttin hefur nú fleitt fram á hérna þessum 13 ára tíma, það ekki spurning og hérna svona orðin taktískari leikur bara meiri vinna lögð í þetta, meira verða svona hugsa út í videoskáting fyrir andstæðing og þess háttar og hérna og mér langar að trúa því að leikmennirnir séu hreinlega bara orðin betri líka. Það sé hérna öflugri leikmenn og fleiri góðu leikmenn í liðunum. Ef ég horfði frá Íslandi að þá hérna þó að við höfum reyndar átt frábær lið í rauninni alveg frá fyrstu árunum sem hafa haft góða breyta þá hérna svona já, meiri þéttleiki kannski í íslensku liðunum og kannski það jákvæðasta er að sterkur liðin er alltaf að styrkjast. Það er náttúrulega bara heil mikið sko, þetta er náttúrulega fyrir ung fólk að spila frá þjóðurnar, náttúrulega heil mikið reynsla og hérna, ef við tökum bara út á þessu móti sem við erum að koma úr núna, þá bara ef við tökum átjörnlandslið kvenna sem spilaði þrjá leiki sem voru bara játn í játn og í raunni fjóra, þannig að hérna, það er náttúrulega akkurat vettvangurinn sem að fólk þarf að komast að tæri við til þess að verða betri í íþróttinni. Ég held að við séum á góðu róli og hérna lítið staðfestingar horfum að til þess bara. Við erum að eignast æ fleiri atvinnumenn og við erum að eignast fleiri leikmenn sem er að fara í skóla í Bandaríkjunum, bæði stráka og stelpur sem er náttúrulega frábært. Og stór hluti af þessu krökkum á náttúrulega að vera að fara í gegnum þetta ferli og þá er ég ekki bara að tala þessa krakka sem er að skila sig út í háskóla á núna síðustu tveimur árum heldur líka Pavel, Hörður Axel, Siggi Þorsteins og fleiri sem að Brynja Björs sem að hafa skilað sér í atvinnumennsku eftir að hafa hérna látið ljósið skína fyrir hönd Íslands á NM í Solna í gegnum árum. Klárlega úrslitaleikir á sunnudögum. Það hérna, er mikill sjarmi yfir því að fá að spila úrslitaleik og þó að það hafi ekki alltaf verið okkur í hag. Við höfum alveg unnið til að mynda Svíana í fyrsta leik í mótinu og tapa fyrir úrslitaleik. Þá hérna, er það bara mikil reynsla að fara í gegnum það að spila svona opinberan úrslitaleik. Þannig að ég held að ég myndi kjósa þá aftur ef ég fengi að ráða. Og það er mjög erfitt að gera upp á milli en hérna og ég er búinn að tapa óþarlega mörgum úrslitaleikjum samanborið leikur við Svía og laugardaginn en hérna ætli ég verði ekki að nefna U18 kalla 2004 sem er fyrstu norðurlandameistaratitillinn sem ég vinn sjálfur með drengjum fæddum með 8, 10 og 5, 6 og 7 þá máttu vera tveir fæddir 85 og svo var það strákar 86 og 7 sem að hérna var risaleikur á móti Svíum sem við höfum tapað fyrir í fyrsta leik mótsins og fengum 34 stig frá Kristjáni Sigurðssyni, 32 frá Jóhanni Árna Ólafssyni og þrefalda tvennu óvænt frá Pavel Hermanski. Þetta er vond spurning, þetta er hérna agal erfitt, það er náttúrulega bara forréttilegt að hafa verið að vinna með útrúlega mörgum öflugum leikmönnum og eiginlega bara rosalega erfitt að gera upp á milli og alltaf bara velja eitthvað einn framar öðrum en svona ég veit ekki hvort ég á að
að nafngreina nokkuð. Meina, við erum að tala um Pavel Ermolínski náttúrulega var með svaka tölfræði þegar hann var að spila hérna og hérna en það bara svo rosalega margir sem ég get nefnt. Það væri bara mjög erfitt val. Ég myndi nú líklega enda á að velja Pavel Ermolínski sem leikstjórnanda, Martin Hermansson sem skotbakur, Hauk Helga Pálsson sem lítinn framherja. Svo ég með Akureyringana Ólaf Torfason og Stefán Karel Torfason í stóru stöðunum. Áttu báðið frábært móti í sitthvoru seguleginu 2004 og 2010. En ég geti nefnt svo marga, ég geti nefnt Elvar Má Friðriksson, ég geti nefnt Jóhann Arn Ólafsson, Kristján Sigurðsson sem setti 34 stig í úrslitaleikum ári, ég geti nefnt Björn Kristjánsson sem var frábær hjá mér í hérna við 16, Hjörtur Arn Einarsson, ég geti Þröstur Leó Jóhannsson, það væri svo margir sem ég geti týnt í söguna og ég er á móðga einhverja, það er margir frábæri leikmenn sem að hérna hafa farið í gegnum þessi 12 mót sem ég hef tekið á því.